Helo. Dwi'n sylwi fod... Um, un eiliad. Ha, dwi'n siŵr. Oh, down, just stream elements. No! Overlay. O, un arall yma. Fossa bot. Fossa bot. Sef. A hwn. Fossa bot. Croeso i'r stream. Nes i'n hofio newid fath yna. Tas. Na fo. Ideal. Croeso i'r stream. Heddiw, ail stream y diwrnod. Dwi'n mynd i chwarae Dwi dal yn y broses o trio cael y settings yn iawn. Ond, be dwi'n fod o? Black Myth. Be dwi'n Black Myth Wukong. Y gêm na lle ti'n monkey, basically. So, ie, yeah, dwi'n mynd i chwarae fo. Be dwi eisiau gwybod ydy, ydw i angen motion blur? Dwi'n motion blur off. Hynna dwi'n fel arfer. Dwi wedi dilyn settings Eurogamer. Gobeithio fydd hynna'n iawn. Ond croeso i'r gêm. Rhaid fi symud pen fi. New journey. Basically, journey to the west. Journey to the west, journey to the east. Journey to the west. Ydy hwn? Gêm yma sydd wedi... Ww, sy'n syth i'r gêm. Gobeithio fi bod... O, dwi'n gwybod beth dwi'n... Waw. Okay. Y gem yn stutter, yndi. Cymryd i gweld cwffein i gyd. Easy. Easy. My master. Safe. The scriptures. Sound. All I ever wanted was a life in my mountain, free from you and your so-called merits. Those high above don't trust me. I understand that. And they send you and those knuckleheads to threaten me. To obey and serve once more. I understand that too. But what I don't understand is... You bastards killing my kind! Ooh. Apparently, gêm yma yn bach yn rough yn manna performance wise. Gwni weld. Dwi'n mynd i cicio shit allan y ci yma. Stay back! Stupid dog! Ooh. Mark this. He's not just any monkey. He's a monkey of merit. A monkey was made Buddha once. Ooh. None other than me can challenge him to a duel. Look, monkey. I don't make a habit of fighting someone I've bested before. Here's my offer. If you lose, I'll take you to the Celestial Court. They will stay and level your mountain. But if I lose, I shall certainly take revenge, and they will level your mountain nonetheless. Caesar, yeah. How tragic would that be, huh? You are one of the court. We don't need to resort to violence. How about you bend the knees, admit the wrongs, and we can put this behind us. Dwi'n cymryd y na fydd hyn. All these years, except for that pig, you're the one who talks the tallest tales. Good, I am entertained. Speaking of entertainment, wouldn't it be fun if I pluck your extra eye out for my snack and allow you to keep the other two? Because I'd hate to let you miss how I'll slaughter each mongrel of the court. Those below, those above, and that black mutt of yours. Kill. Come at me, all of you. They gave Dwi'n jump, heavy, light. Okay. Staff spin, use good sprint. Spell. Okay. Many chances, yet you spurned each one. Such ingratitude. Ah! What the hell? Cymryd dwi'n fod i gallu neud. Oh my god. The victorious fighting Buddha. Have you any idea how many would give their everything for immortality? Immortality? For that word, all realms and beings have ruined themselves. Oh my God, those. Mae be dwi'n neud de? Edrych yn impressive. Bloody hell. Foul monkey! Taste my axe! Brat! You call that a duel? The glare up here is dazzling. Fight me in the woods if you have the guts. Yeah! No, yeah. Bloody hell. And so ends the last tale of Sun Wukong. A hero who treasured his freedom above all else. Buddhahood he attained, yes, but cumbersome he found the celestial rules, for he yearned to come back and to revel in the simple joys with us. Little did he know, his choice to forgo the life above only fueled their mistrust. Look at them graphics. This stone has stood for countless days on the mountain. Since my youth, they've said that his remains lie within it. Unbegotten, undying, such is the nature of a stone monkey. Stone monkey. Though his body was broken, His spirit endures. Into 6 relics he turned, and separately they escaped, choosing to stay hidden. Bob dim yn best. Bob dim yn fatha'n Eastern Those are the fantasy'n 6 best ar y senses stori of the yma, yndi? great sage. Yet no one has ever seen them, not in centuries. I'm old now. Venture through all the lands I cannot. Yet among you, there might be one who is destined. O, dim y monkey cynta dwi. One that shall recover all his scattered relics. And upon the return of the relics to Mount Huaguo, Wagu. he may yet rise again. Avatar. Mists and Pandora. What? Old monkey has told his tale. Onwards you must go. Iawn, so dwi'n chwarae gêm wan. On the gold bend the toll, life of human are for gold. Oh, nowhere better than a home. We cheat death and ever grow. Huh? Here, you see what bliss my fate Well, shows. well, luck's around the corner. Seems like he just fell from a fruit tree Yes. here. Perfect timing. This peach knew I needed a snack. You sneaky rascal! Dad, fool me! I'll make sure you regret it! No matter how many times you come around, you're still as mischievous as ever, eh? Yeah. Be di be, wan? Wolf Scouts. Yeah. Abilities. Yeah, so sure. Awaken Hinia. Ag Awaken Hinia. Okay. Dwi angen motion blur on, dwi? Hunting and you... Oh shit, mi Self-advice. Advance. Some maps yma. Know-how. Combat. Perfect dodge. Press B instant. Okay. Yeah, na, dwi'n gwybod. Dim map, ddo. Mae help fi. Ah, okay. Ddim mor open world o'n i'n gobeithio. So. Report to Lord Lixie quickly. Yeah. Tiny. Mae yn edrych yn neis, de. O, oh, dilyn... Oce. Okay. Dwi'n mynd i rwla rwla. Okay, so dwi'n gwybod os math yna gêm ydy o, dwi'n mynd. Peidiwch â lwyddo. Oh, what you waiting for? Pluck your hair and make an offer. Hey, hey, wait! Di boi o. I, the keeper of Black Wind Mountain, have long been waiting for your arrival. Ww, di boi yma. Oh, his spitting image, I'd say. Up ahead is Guanyin Temple. Once it was bustling with worshippers before it was ruined by that fire. Fel rhywun sy'n eyebrows mowr yn hun. Ei fi atgoffa teimio. The temple was rebuilt. Oh, what good is it to rebuild a temple if the goodwill of men has been burnt to ashes? You've forgotten this place, but they haven't forgotten you. Oh, that's a tough one. Good luck to you. Yeah. Eh? Faint o... Chwilio am stwff dwi'n fod i wneud. Okay. Hold to view. He knows the world's fate through that. Yes. Yeah. Kind of know it's Okay, be dwi angen? Hwn yw'r unig thing dwi'n mynd i googlo be ddylai fi lefel o fyny. Okay. Fair enough. O, mae hynna bach yn... Just cymryd stori mi werth am ys. Dwi'n gwybod dipyn o bobl Twitch yn chwarae hwn yn barod a just derbyn fod o'n yn single player experience. No, fynd yna ddo. It's a map yn handi. Some flesh for our taking. Just... Gwybod be di hynna. Efo be di nhw? If I use remove poison state, okay. Burn state. Pwy gam di hwnna? Na. Be smarter. Our mighty king's got. Big boy yn fanna. Okay. Ffordd o'n i fod i ddod gynna, de. Ond nes i jumpio off. Looks like a map, de. Ain't gonna lie. Dwi'n joio map, ond. So dwi'n gwybod os dwi efo health? Oh, what? Beth? Whoa! O, ni fod i gael hynna. It's been a while, but the immobilized spell still works like a charm. Mae'n meddwl cyfe. Since you hail from Mount Huaguo, it won't hurt to teach you a handy trick. Now, here we go. Give me your hand. Yay! There you go. Should you come across any miscreants, just point your finger at them and release this spell. Thank you, old man. Able to hold them in place while giving yourself a breather. Thank you. Sadly, mine is but a humble trick. Its power will wear off within a few short moments. Though it's good enough against boneheads like this one. Anyway, just consider it an ace up your sleeve. Thank you. No! The young boys these days know no manners. Fear not. Teach 'em a lesson with your new spell. Each talent. Ww, pen i dwi eisiau. Pen i dwi angen. Rampant Vigor. Oh shit. Na hwnna. Open self... Ie, dwi'n hyn barod. Okay. Okay. Fyna... Hwn? O, iawn, oce. Okay. Yeah? Drop your weapon and Du. Them up here, am I just seeing things? Dwi'n beth yw'n iwsio neu. Okay. Be smarter. Our mighty king's got silver hair. Efo yma dwi'n cadw stwff. Okay. Iawn, be mae hynna'n golygu? Dwi'n cam di fan yna. Be oedd hwn yn dweud oedd y nesaf i fi? Upgrade. Oce, fel 'a. I can do that. Sorry? Ooh, yeah. Okay. Ooh, beth lle baio? Hyn o use gynna fi. Wait! Oh. You don't think you can just parade in, do you? It's not that simple. Oh. Pam? Let me transform you into a golden cicada so you may follow the fires ahead and scout this mountain unnoticed. Fly! What? It might be humble, but my shrine is very versatile. You'll get it soon enough. What? In the depths of Black Wind Mountain, there are secrets galore. The cicada form may help you explore, but be wary. This form does not last forever. Should you find yourself lost, just follow my voice. Now, off you go. Sugar fin. Am sy'n i ddim eisiau hynna? Big boy o fan'na is, so hwn. Okay. Yeah. O, dwi'n mynd. Rili gwybod beth dwi'n neud. Lle dwi'n mynd. Ffwc sy'n mynd yma? O, yn hein eto. Okay. Okay. Pwy all sy'n moyn peth? Dwi hollol ar goll o'n. Wel, fel mae'n bain, do. Do. Yes, mae hwnna'n loopio rownd. Okay. Oh my god, sut ti'n gwffio hwnna? Sut ti'n cwffio hwnna, dwi'm yn cofio. Okay. Rest. Rest. Sy'n golygu... O, sut uffar dwi'n... Whoa, whoa! What the hell? Dwi'n gwybod yn ôl i nôl hwnna wan. Okay. So. Okay. Okay. Sut uffar dwi'n... O, oce. Tu ôl o, ie. Ddim eisiau mynd yn, ddim eisiau mynd yn bell, dwi e. Ddim agos yn bell. Ti'n really block yna, chwaith yn So pan mae'n y foot stomp thing. What? Ugh. Okay. Pa dwi'm yn cael... Dwi'n dau spark yna. Whoa! Whoa! Give them health. Is. Ah! Fuck, dwi wedi lladd y boi ma. Penalty one. Okay. O iawn, oce. Okay. Ydych chi bypassio hwnna i gychwyn. Fair enough. Fair enough. I'll take that. Okay. Okay. Oh my. Who goes there? How dare you interrupt my meditation? Another monkey, I see. Why don't you lay down your weapon and join me in Buddha's mercy? What say you? No, thank you. Whoa! What? Be right back. Mynd i'r toilet. 愛で空が落ちてくる You are shock 俺の胸に落ちてくる熱い心鎖で繋いでも今は無駄だよ邪魔するやつは指先一つでダウンさ You are shock 愛で鼓動速くなる You are shock 俺の鼓動速くなるお前もたださまよう心今熱く燃えてる全て溶かす無残に飛び散るはずさ俺との愛を守るためお前は旅立ち明日を Fi'n ôl, ge. Iawn. Oce. Let's get this done. My shield won't hold. Ah, pam si na? Quiet, fool. You don't want to run into that big head. Okay. Health. Dwi eisiau sortio. Sut ti... Ah, fucking. Eto, sut ti'n gael fi bod tro fyna? Ah! Ah! Mm! Okay. Yeah. Dwi'n dal cweit mynd i cael yr, um, y dodjo i'r parry. Cwffein bod ton. Oh my god, Emrys! Oh, mae'r thing yna'n gael fi bod to. Sut ti wedi... Ah. Beth methu? Be dwi'n... Be? Neu drio fo. Let's have a look. Bye. Okay. Oh, be dwi'n fucking bit... Body cooling. Yep, yep. Okay. Why is it always the monkey? Okay. Mynd fel hyn, de? Yes! O'r diwedd. Woo! Woo! Must spoke of you. The distant one. Be dwi'n spells? Be mae hwnna'n neud o? Okay. Dwi fod i wneud y fama da. Dwi fod yn hyn dwa. Yeah. You just had to make some noise, did you? Now everyone knows you're here. When a chime so grand echoes in the forest, Yaoguais will surely be alarmed. Okay. Ond mae'r aml dwi'n... Ooh, okay. Dwi'n gwybod lle dwi fod i fynd, dwi'n. Be, dwi'n mynd i cael map. Give me a... What? Beth dwi ddo? Oh. Ah, okay. That we want. Gund. Kai. Fuck's this? When you're down, there'll be no... Dau hwnna. Okay. Good. No! Okay. Okay. Oop. Oh, health no handle, shit. Ah! Oh, hello, that's it, chi'n iawn? cael bach yn nightmare efo boi yma. What? Yours did the disco notification? Dim negas? What? Beth ti'n Dwi di, dwi di newid bots fi. Dwi di newid Twitch bots fi'n ddiweddar. Twitch slash... Um... O na, mae'n hefyd. Dwi di mynd o st stream code i Fosbot. Diolch. Mae eisiau disgwyl notification. Ond achos dim negas. What? O, nes i streamio gynna. Nes i streamio prawn ma. O. Ydy achos dwi wedi streamio'n barod unwaith heddiw? O, a dwi wedi blocio... O, oh, watcha. A dwi wedi newid permissions. Yna'n fyw. Oes, mae fod yn iawn ddo. Mae'r app... You do not have permission to view the message history of the stream. Ffwc ni'n ei da? Permissions. Bod yn iawn. Mae yna wan, de? Ydy offline yn? Ydy achos sy'n appear offline? Huh. Need help with permissions. Very much so. Um... Y cymeryd fod hynna'n iawn. Livestream ger y bar. Be di ger y bar? O oh, ie. Yeah. Permissions. Cyffredinol. General permissions, yeah. Send messages, send messages. Embed link, files. Okay. Live stream. Dwi'n fyny fi fe yma, de. Discord live stream. Ta. But notification. From now on, you will receive a message in the Discord server every time. Okay. Ti'm yn gweld dim byd efo hwnna, dwyt? Hotspot. I, lle oedd y bing nhw'n dod o'n? Should be fine o'n dwi ti. Ydy os ti'n... Yeah. Offline. Ti'n gweld y previous stuff yn y one? Should be fine, man. Mod, that's mod. Diolch. Mod. That's fine. View channel. Oh, I don't ti'n gweld previous messages. What the hell is going on? O, oh, iawn de. Livestream. Mae pob yn gweld hwnna wan. Ella fod o'n iawn wan, sti. Ti'n gweld nhw fel arfer, wyt? Wyt? Everyone. Save changes. Ie, dwi'n gweld yn union yr un peth, no man. Na i just change fod yn iawn. Testio wedyn. Hotspot. Rolls. Ti'n mod. I ti. Ti just yn bot. Ai hynna di'r rheswm. Mod byw. Rolls. Okay. Gerrit. Mynd i fan'na. Di permissions. Mynd i fan'na. Mynd i permissions. Bots. Bots yn cael gwneud bob dim. Maen nhw isio. Ei, mae'n 30 iawn o'na. Cael Discord issues dwi. Fel 'a. Oh no! Edit category, permissions. Ie, yeah, dwi wedi totally... Dwi wedi totally effio hwn fyny. Gadael y bot neu be bynnag dwi isio. Fel 'a. Oce. Mynd i live stream. Shit. Everyone. Oce. Na, jyst gobeithio fo hwnna iawn. Nôl i'r gem. Dwi yn chwarae hwn. Hwn di'r new hotness ar hyn o bryd, apparently. Hwn di'r gem mae pob yn chwarae. Dyna fo. Black Myth Wukong. Hwn di'r gem Chinese. Sef mae millions o pobl yn chwarae fo. So... Ie. Yeah. Mae'n edrych yn gêm really, really, really prydferth. Mae o'n... Yndi a na di. Mae'n cael ei disgrifio... Oh, shit, mae gwyneb fi'n dan draed. Mae'n cael ei disgrifio fath o Souls-like. Swn i'n dweud bod o'n mix rhwng Souls a... Beth ti'n cael fo? God of War. So mae'n reit linear. Ond ia, yeah, it's God of War. Ond mae'n edrach yn awesome. Souls Light, yeah. Ah! Oh my god. Nes i fethu. So be, dwi dal yn mynd i chwarae DLC. Dwi dal yn mynd i chwarae DLC Elden Ring. Ond ma' hwn yn reit... Mae hwn yn reit linear. O be, o be dwi wedi chwarae hyn o bryd. Dwi'n wedi chwarae lot nhw, cofio. Ond, Ond, Ie, yeah, mae cael... Mae'n weird. Mae'n rhai pobl... Dwi'n meddwl y developers di dweud stwff bach yn... yn sus. Ond, ie, dwi'n gwybod. No. Shit, okay. Dwi'n mynd all pan mae gymaint o bobl yn chwarae. Dwi'n meddwl mae'n edrych yn... Ti'n mynd to health os mae'n gymryd off fi? Dwi'n mynd i cael... Oh shit, mae hwn yn... Ah, spit one hit! How long to beat yn clocio 29 hours? Sy'n lot. Yndi, mae o. Mae o'n really, really poblogaidd ar Steam, apparently. Dwi'n meddwl, cos wel, dyma'r Chinese markets gyd i prynu fo. Cos mae'n gyd, mae'n based ar Journey to the West, yndi. Dwi'n falch fod yn linear. Dwi'n meddwl. Ond eto, ie, yn lle... Dwi wedi prynu DLC Elden Ring, a dwi wedi cyrraedd y stage lle iwsio'r hwnna. Iwsio'r, ti'n gwybod, cyrraedd certain level i chwarae DLC. Dal di chwarae fe. Dwi di... Yeah, 88% of players... Yeah. Mae'r numbers yn insane. Sut nath hwnna cyrraedd fi? O, oh, mae'r thing yna'n cael fi bob tro. Ie, yeah, dwi'n mynd i orffen hwnna'n. Basically. What? What? Hwn yn notorious optional boss anodd yn cychwyn. Dwi'n benderfynol yn neud o. Dwi wedi neud y first boss yn y bit yma. Oedd o'n un o'r games o'n i eisiau chwarae ddo. Cofio gweld y trailer iddo fo. Dwi'm yn gwybod beth i wneud efo boi yma. Ah, shit. Oh my god. Ie, pwy mae eisiau hwn, mae'n just yn... Mae hwnna'n gallu just one-shotio fi. Ia, yeah, oedd o'n... Um, dwi'n cofio hwn cael ei ddangos a pobl dda, o, oh, di hwn 100% ddim yn wir. Mae hwn just yn con. Y ffaith fod y gem allan yn... Um, da, really. Mae'n dda iawn yn cael yr... Um... Sbia. That's a health mae'n cymryd off o fi. Ah! Thing yma. Dwi'n meddwl... Ah! Ah, it's the thing yma one shot to and dwi'n ffwc. Basically. Oh. Ah! Sut dwi'n... Sut dwi'n bync lladd o? Sut dwi'n lladd o? O, na ci, mae'n rhan. Just tre eto, ie? Just tre eto. Wel, dwi'n misio rhedeg heibio fo. Mae'n optional boss. A dwi'n dychmygu fod o'n... Cos dwi'n gwneud un boss o fama'n barod. Yr un go arall iddo fo. Health fi'n isel yn barod. No! Oh, thing yma. O'n i'n gallu neud o'n... Ah, sbia! Faint o health mae'n cymryd off o fi? O'n i ddim yn... Ia, ella na i hynna. Iawn, oce. Okay. Ti di perswadio fi. Siwr na rhedeg pasio fo ti'n gwneud. Um... Gwybod beth dwi eisiau gwneud efo hein. Hwna dwi eisiau? Count days pinhead. Mae'n off... Mae lot o TikToks fatha, da chi, da chi methu neud hwn na, lol. So mae o'n fatha'n known anodd. Dim just fi sy'n shit. Dwi'n gaddo o'n. Dim fi sy'n shit. Be na i dda? Fancy just... Ydw i'n mynd... Am I going raw power? Neu hwnna. Iawn. Oce, ddoe. Dwi'n licio... Oes. Um, Os ddim blocio yn y gem. Absolutely zero blocio. Um, sy'n... A mae gyd yn neud efo parry. Mae o gyd yn neud efo fatha hynna a perfect dodging, ie. So mae o'n... A un peth sy'n bach yn weird am fo ydy, ti'n mynd, ti'n mynd fama o'n fatha, so yn, so yn Elden Ring, swn gallu mynd i fanna sa, dwi'n methu. Mae lot o llefydd dwi'n fod i gallu mynd i. Dwi'n gallu mynd off fanna. Ti'n be? Dwi'n methu mynd off. A fanna lle. Ddylai fi gallu prynu stuff. Ond ia, mae lot mwy linear a be mae pobl yn, yn meddwl oedd o. Woo! Oh god. Easy. Every move painstakingly. No hit. Sbia, fanna, sbia, dwi'n methu... Dwi'n methu mynd ffordd na. Allan fel... So it's that type of game. A lot o hynna. Mae cychwyn reit cool. Os ydych chi eisiau fatha... Keep quiet. You don't want to set off that beast. In the backyard is Black Wind Guai's ally. Calls itself Lingxuzi. Considering your strength, I suggest you... Oh, get away while you can, little monkey. Eisiau lefel o fyny. Ww, fi di craft armor na. Mae'n newydd. Okay, let's craft some armor. Mae'n 8, mae'n 11. Dwi'n gallu hyn i gyd? Let's have a look. Ooh, yeah. Gallu hwn? Oh, full set newydd. Yes. Os dwi'n unlockio... Okay. So, lot o le i chdi guddiad. Stwff. Da fanna. Shit, be di... Pa mae ffosbeth yn sŵn? Um... Dwi'n eisiau sŵn. Ah, na fo. Okay. Yeah? What? Sorry, oedd y... Once you pass that gate, there's no turning back. No turning back, you say? That's my middle name. O, mae'n boss o oes. Nes i blocio hwnna, cacho. Ah, dwi'n... No! Nowhere! Nowhere. Eisiau pi. Chris, eisiau golli fyna, cos o'n eisiau pi. Fydda i nôl. One second, I got pee yn sydyn. 愛で空が落ちてくる。お前もたださまよう心今熱く燃えてる全てとかす無残に飛び散るはずさ Hello. Do not. So be, dwi'n teimlo fatha... Ma' hwnna'n doable. A dwi'n gallu prynu rhywbeth? Store, be dwi'n gallu prynu fe yma? Buy. Gen i mi hynna'n bar. Dwi'n mynd iwsio hynna gwbl. Oce, dwi'n teimlo hwn yn doable. Hwnna sy'n gael fi. Ww. Beth ddigwydd yn fan'na? Dwi'n methu symud, dwi'n methu symud, dwi'n methu symud. Dwi'n methu symud. Pam oedd hwnna stopio... Eto, dwi'n methu symud. Pam hwn yn... No! I'm a clear... Na! No! Be? Chat yn sgrechian am emote allan o dy ben sy'n. Eh? Y wyneb. Dwi'n beth fel? Chat yn sgrechian am emote allan o dy ben. O! Oh! Patience Casab. Ie. Yeah. Mae lot hi'n delayed, a diolch yn amlwg chwaith. O, um, thing, o hwn lle. Uh, cyfaill i fi nath neud hwnna. Iwan Cowboys o Cowboys Dros Botwnnog nath y llun yna i fi. Close personal friend fi. Ti'n that bitch. Iawn. Dwi'm yn gwybod pwy di... Be mae be ma hynna'n golygu? Bastard! No! Dwi'n gwybod pa ffordd i jumpio allan. Oh my god, what? Eto dwi'n... Mae health yn issue there, ain't gonna lie. Hwnna'n... Ah, dwi... Fatha di reach fi'm digon. Sut? No! Yes! Hawdd. Hawdd. Ti... Mae wedi gwneud llun arall i hefyd. Mae di... Uh, alla i dangos nhw fel hyn? Ia. Dwi'n neud fel o, de. So mae wedi gwneud dau llun i fi. So mae gennym ni... Um, yes, hawdd. Hwna mor hawdd. Um, just, just, I'm just built differently. Um, hwnna da. Un. So hwn di'r ail un. Hwn di... So, dwi'n iwsio hwnna ar gyfer intro fi. That's my intro photo. A be right back photo. There. Very much like, like me there. A hwn ydy'r llun mae'n gwneud outro i fi. Wyt ti'n feddwl hwnna? Fyswn i yn rhoi credit iddo fo, ond diolch yn, diolch yn really neud stwff online. Dwi'n gallu rhoi credit iddo fo ar... Ia, yeah, will do, mae e yn... Nes i trio wneud hwn fatha, llall. Nes i trio wneud hwn yn... Ti'n gweld fo, yn animated efo AI, ond ddim byth wneud o. Ond ie, mi fydda nhw. Iawn, oce. Okay. Great pill the Black Wind Gwaed gifted the wolf. Finding it would be a deserving reward. He's grey first. O, reit hawdd o'n oedd. I ain't reading that. Ooh, oce. So dwi'n neud hein gynta. Hei, hynna llaf. For that fight. Dwi eisiau trio boi arall rwan. Okay. Dyma. Naci, dwi'n lle wrong. Ww. Nes i fynd i chdi gyna? Isio fucking cael gorau'r boi yma. Oh shit, dwi'n wastad! Basically, os y thing yna'n hitio fi, dwi'n dwi fucked. No! Shiri coci, do. Shiri coci. Ella dwi dal yn dy lefel di'r boi yma. Na! Un go arall. Hwn gyntaf fel la. Wedyn jyst mynd. Shit. Sut nath hwnna dal fi? Thing yna'n bollocks, ie. Ie, lle ddweud nôl ato fo. Ella ddoi nôl ato fo. Na, unwaith eto. Dim di ddilyn fi os dwi'n just yn rhedeg i ffwrdd. Ti'n jyst i gael fi allan yn lle fyna? Pwy allan? Ah, nes i fyth hwnna! O, oh, fucking cachw. Dwi'n byth i ddalio o blaen. Os ydych cael eich... O! Dos o ma! Dos o ma. Eich hwch. Dw wedi ail-tanysgrifio am 22 mis. O, dos o ma! Mae thing yna dde yn fucking bollocks. So dwi lawr i hyn rwan. E, dyn ti, ddech chi'n fawr am y subscription. Diolch yn fawr. Special i chdi, dwi'n mynd i neud hwn. Just i chdi, dyn ti. Ond ia, dal yr remove... Ia, ta mae'n neud y ground pound. Ia. So be... Ti llygad y le, dwi'n mynd i... Dwi'n mynd i union hynna, dwi'n meddwl. Unig beth dwi'n teimlo ydi... Cos mae'n cymryd sbelan iddo fo dod yn ôl at ei hun. Dwi angen... Oh my god, dwi wedi effio hwn fyny do. Oh my god! Ah! What? Lle mae... Lle mae camera? Not my fault. Kill me. Oedd y camera's nuts on on. Badly optimised. Dwi'n teimlo dwi'n under-leveled i hyn. O, oh, hynna'n barod. Y thing yna, ia. Ww, sut? Easy. Easy. Dyna, beth dwi'n gael fan man. Easy. He is him. Di hwn. What? Whoa, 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 what? Without guidance. Dwi wedi lladd o? So without guidance. Oh, we done. Okay. Pa dwi'n cael... Pam dwi'm yn cael hwnna? Dwi'n Google na. Dwi'n fucking Google na. Os dwi... No way, dwi'n gweld... Wandering... Yeah, spirits. Dwi'n... Ah, iawn, oce. Okay. Bong. He disappears when you bang the bells. What? Hmm. Dwi'n golygu... What? Nôl i fyma. Rest. Hmm. Oce, so mae wedi mynd rwan. Dwi seriously just i... PSA, do not defeat Wandering Right Spirit early. What? Locking it out of his power. Oh my god. O, iawn, oce. Okay. O, iawn, oce. Okay. Iawn, na, na, na. Bugged game, ia. Na, ti'n gallu pigo fo... Basically, cos dwi'n pro gamer, dwi di... Um, o'n i'm yn fod i gallu neud be o'n i'n neud o fanna. Um, na, mae yna rhywbeth ymlaen. Be dwi'n ei allan ar Reddit o'n ymlaen, ti'n gallu... Um, ti'n gallu... Um, suffering from success, ie. Yeah. Dyna gyda fi. Dwi ddim yn licio amdan Chatterino. Dwi'n methu... Oh, um, Mae yna NPC wedyn lle ti'n gallu iwsio fo. Ti'n gallu neud o, so mae'n iawn. Mae'n iawn! Ymlaen. Dwi'n mynd tan... Dwi'n mynd tan 11. Dwi am streamio'r gemau yn ei gyfanrwydd. Dwi ddim am chwarae gemau offline. Dwi'n decidio. Dwi'n licio dwi'n licio mynd off the beaten track yma, Mali. Dyn ni met? Talk. You don't look like a Yao Guai from these parts. Have you come to earn the Black Wind King's favor? Hear me. That bear is but a hollow shell. He can grant you nothing. Don't waste your time on him. Yeah. He lies about cheating death and even the treasures. His followers are, all of them, deceived. Blackwind Gwai is a sly one. He preaches virtue with a heart full of greed. I wouldn't entrust him with my plea. Okay. Do we fight? I don't know why you are here. Now, I'm pressed for time. I don't know why you are here, but you should be vigilant. Now, I'm pressed... Meditate. Mae'n bach yn shit fatha fanna, fatha... Pam roid y boss o fanna os ti'n methu cael be mae boss yn dropio tan wedyn, ie? Anyway. Lack of map hefyd bach yn annoying. Sgwio, ddim un ar ôl. Oce. Okay. Dal, ddim yn level 15 ddo. Oce, okay, mynd. Ie, dwi'n meddwl beth mae focus yn golygu. Dwi eisiau... Hein. Oce. Cael be dwi angen. Wedyn... Ti di hynna bob tro wan. Ai hynna di'r unig... Easy. So majestic. Lle dwi fod i fynd? Be, mae lot o bobl wedi bod yn cwyno fod hwn yn rhy linear, oedd nhw'n dysgu fod open world, de. Dwi'n falch. Er faint dwi'n licio open world games. Weithiau dwi jyst isio Go. Dau. Hein wedyn. Siwr yna? Nice. Iawn, dwi'n meddwl fama'n good place am heno i Rhywbeth diddorol yma. Iawn. Iawn ta. Dyna fi am heno. What the fuck? Na, hwnna fel. Iawn. Gyda fi stwff i tweakio. Poeni chdig bach di'r live now ddim yn ddim yn dod i fyny de. Ella be na i ydi Google fo. Diolch yn fawr iawn. Dwi'n enjoyo hwn. Mae'n very linear. Dwi'n meddwl dwi'n joio fo am hynna. Dwi'n falch. Dio ddim yn open world. Dwi jyst eisiau cwffio bosses ma a gorffen nhw. That's all I want. Simple man. Simple pleasure. Yndi, ia, gêm da. Cos hynna dwi'n licio am open world games. Ti'n open world games a ti'n fatha... Ti jyst yn gweld rhywun yn just yn fucking bablo on about. A fa ma ti'n A, B, ti'n cwffio beth ti eisiau cwffio, a mae'n ideal yndi. So, dwi'n joio fo. O, dwi back on the, oh, back on the muck hefyd ydy, dwi ar Fortnite. Ti Fortnite win heddiw. O'n i'n self-imposed exile, a dwi'n nôl. So, yeah. Na fo, yn hollol. Hwna, o bosib, ydy'r one of the worst emotes mae rhywun erioed i creu. Ar. Ai hwnna 'di un o'r worst ever emotes mae rhywun erioed i creu? Version tiny tiny o Victory Royale? Dwi'm yn gwybod. Iawn, dwi eisiau gwneud yr emotes eraill na. Ella na i'r emotes eraill na wedyn. A dwi eisiau stopio bots dy fyny'n chat a fama. Basically, dwi'n cael gwared o Stream Elements a dwi'n just mynd pure Fossbot. Hynna di o. See how the sausage is made. A dwi'n meddwl ddylia going live na gweithio wan. Dwi'n meddwl ddylia fo. Gweithio. So fi ddim planio fory, so ella i streamio fory, o ella fe'n streamio rhywbeth arall. Na, fyddaf. Emrys Promise. With bob un stream tan dwi'n gorffen hwn yn gêm yma. Black Myth. Guaranteed. Guaranteed. Iawn ta, dwi'n mynd. Dal, mae'n gwybod lle mae fucking bus fi'n mynd yma. Diolch yn fawr iawn. Diolch yn fawr Mitri. Diolch yn fawr am bod yn y chat. Like, subscribe. Os dy, just dudwch i'r person ydych chi'n gweld yn y stryd, ei, mae'n mynd yn streamio. All helps. Ta.